tegak ruen perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauhi segala larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah salah satu hamba yang bertakwa atau muttaqin. Mun tao maraq niki, insyaallah, ie wah tebeng gelar siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq manusie tebeng gelar niki, Bapak, Ibu-ibu, namun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusie beng jaq, mun tuah mate, tutuq engkah butuh kadu gelar niki, nggih. Jari profesor, maraq almarhum niki Hawi, permin teneq kawih mangkin wah dalem kubur tao. Ndeq tao ie ngajahan malik nggih. Ndeq tao ie malik isi pengajian, tutuq tuah nggih. Namun gelar muttaqin, ie dateng akhirat, ie tepemulie isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hadirin hadirat jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarin besen ulama, tiap napas saq sugul leq tiang pelungguh sami niki tanpa kita gunakan untuk mengingat Allah atau berzikir, itu semua adalah sia-sia. Besen ulama gitu. Jari niat gunean waktu, gunean kesempatan leq bawon dunie niki untuk banyak-banyak menggunakan mulut kita ini untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq saq penoqan, mut gunean saq sie-sie, kance saq bermanfaat. Niki penoqan ngeraos-raos laguq ndeq faedah. Cobaan zikir, insyaallah. Ie saq tekene napas niki adalah tidak sia-sia. Sai tao itung napas mangkin saq sugul tame saq jelo semalem, bengih pire kelueq, ndeq araq tao nggih. Napas saq sugul niki mun gunean untuk saq lengeq atau saq ndeq manfaat, rugi jari manusie. Minimal tiang pelungguh sami inget, ende saq inggas sembahyang, ende saq inggas tahajud, inggas sembahyang sunat, ie taoq zikir, ie taoq inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq saq napi aran niki, jangke temate, ndeq tuah bae taon saq aran zikir, ndeq tuah taon aran salawat. Sie-sie jari umur niki nggih, sie-sie jari kehidupan. Ie basen ulama, manik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man jawazal arba'ina," sai-sai manusie saq beriman, saq wah melewati 40 taun umur, "walam yaghlib khairuhu ala syarrihi," mun ndeqn menang pegawean saq solah dibandingkan dengan pegawean saq lengeq. Artin, saq lengeq niki penoqan kance saq solah. Napi sambungan hadis niki? "Falyatajahhaz finnar." Atau kama qal. Atau mun maraq niki perkare, maka siap-siap tetoloq eleq nerake, mele mebebot. Kene jaq mele baru. Mun penoqan lengeq, manik Nabi, mun tuah berumur 40 taun ojok atas, kance perbuatan saq solah, siap-siap toloq eleq nerake. Ndeq takut niki? Nyering nggih. Laguq mangkin penoq mun teingat manusie, wah 50 taun masih ndeqman mele tobat, nggih, ndeqman sadar. Wah berkepala enem munin, nggih. Wah 60 taun masih mele jadik. Naudzubillah nggih, mudah-mudahan ndeq maraq niki. Deraqan ponoqan solah kance lengeq. Ye saq dituntut niki nggih, mun wah berumur 40 ojok atas. Ibu-ibu niki ya wah lebih 40 ruen nggih. Araq saq 50, ruen araq saq 70, 60, 65. Aneh, malik kan bae milih saq lengeq-lengeq mun gaweq jaq, siap-siap bilih nerake. Paran maiq nerake niki, leq dunie doang api tetesan sekediq muina empuh papuq balok ai jaq endah nggih bekuih. Apalagi leq dalem nerake. Ya ampun, milih apik-apik nggih mangkin niki. Jari mun wah 40 ojok atas, silaq ya lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe mangkin mun wah 40? Kanggo yaq gaweq maksiat, ndeqn kanggo. Mun paran wah 40 jaq kanggo, atas 40 jaq ndeqn kanggo. Dua-duaan ndeqn kanggo niki. Kanggo lebih ente tekenan saq 40 ojok atas. Sehingga saq wah umur dewasa unin tanggep nggih. Dengan saq umur wah dewasa. Napi tutus atau tepiaq jari Nabi, Nabi Muhammad niki umur 40. Nah, mun manusie umur 40, wah dewasa. Wah dewasa. Ye ampun sempurne tu pemikiran, nggih. Manusie ye ampun sempurne napi aran niki kedewasaan, mun wah 40 ojok atas. Jari, siap-siap tiang pelungguh sami untuk merubah diri. Ndeq saq bakat isiq hadis saq baruq niki. Man jawaza al-arba'ina, sai-sai wah liwat 40, ponoqan lengeq kance solah, maka siap-siap toloq leq nerake. Mudah-mudahan lebih ponoqan bagus nggih. Nah, niki araq jauq kitab, hadirin hadirat. Jari kitab niki tekarang isiq ulama saq aran Imam Abu Hamid Al-Ghazali, Hujjatul Islam. Salah sopoq ulama saq tebeng kelebihan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jarang tedait leq saq lain. Nah, niki kitab niki yaq baca mangkin nggih. قال المصنف رحمه الله تعالى ودام النفع بعلومه في الدارين آمين. وعلامة إعراض الله تعالى عن العبد، salah sopoq tande Allah no ndeqn kanggoq sopoq panjak atau murka ojok sopoq manusie. Isytighaluhu bima la ya'nih. Manusie saq ndeq tekanggoq baruq niki sibuk gaweq pekerjaan saq ndeq teridoan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye wah tande niki ndeq tekanggoq siq Allah. Ande naraq manusie gaweq maksiat, berarti Allah ndeq kanggoq niki nggih. Ande naraq manusie nginem khamar, bezine, paling barang batur, paling beras batur, berarti manusie niki ndeqn tekanggoq atau ndeqn tedemen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk juga mengerjakan pekerjaan saq ndeqn bermanfaat. Kumpul-kumpul misal ompet batur, kumpul-kumpul piur ruen harten batur. Arti niki juga perbuatan yang tidak diridhoi. Ndeq bermanfaat wah niki, bapak-bapak, ibu-ibu nggih. Lamun maraq niki entan begawean, berarti ndeq tedemen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun laeq jelasan nggih. Berembe entan manusie niki padahal selapuq pegawean, selapuq dateng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusie gaweq maksiat, sai leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusie gaweq solah, sai leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nu kembe ne salaqan lemaq leq akhirat. Kembe begawean meni, kembe begawean meni, padahal selapuq ne leq Allah. Kenaq niki nggih. Laguq perlu jelasan sekediq nggih. Jarin pegawean saq mun gaweq isiq tiang pelungguh sami, baik saq solah maupun saq lengeq, itu adalah pilihan manusie. Ai pilihan manusie. Kembe nampun pilihan manusie, gara-gara manusie niki kembe akal saq bagus, kembe pemikiran yang membedakan hak dan batil, lengeq solah. Mangkin umaq, napi aran ketuan dengan saq maling, bezine, minum khamar niki, isolah pegawean pendeq ketuan. Ngaku nggih, ye lengeq, gaweq maksiat dunie nggih. Laguq mun gaweq, nah niki taoq salaq nggih. Nah, jari, leq dalem manusie niki tebeng araq due nggih, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq aran musayyarun, araq aran mukhayyarun. Sambe aran musayyarun niki ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak bisa diganggu gugat. Ndeq araq bon regaq niki, ibu-ibu. Berembe-rembe yaq taq melet, baik nggih ndeq yaq bau isim yaq regaq saran musayyarun. Allah ipin ketentuan. Be contoh, maraq tiang pelungguh sami saq lahir leq rahim dengan toaq. Kembe niki selapuq manusie saq lahir, ndaraq wah beregaq kene aku mele lahir jelo ni, inggas ni, bulan ni, taun ni. Wah, belakoq ibu-ibu. Wah. Ande tiaq belakoq ja lapuq tiaq sugul ja nggih jelo saq solah, jelo Jumat misalnya. Laguq lapuq niki araq saq bareng endah sekian due nggih, laguq penoqan saq berbede jelo-jelo niki. Ndeq selapuq sekeq taoq. Niki arti bahwa manusie ndaraq kuase leq hal niki. Ndaraq bon lakoq niki. Kemudian juaq sehat kance sakit. Araq dengan sakit, muq tentuan diriq entan lemaq aru aku sehat. Ni ndaraq, ndaraq berarti ye mate nggih. Karing-karing ye mate, aku sehat lemaq aru ni sehat terus. Berarti metaon leq hal niki bahwa tentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sehat mangkin, lemaq aru sakit, mane-mane seleme, mane-mane sesak, mane-mane napi aran niki penang, ye rue niki nggih, ndeq araq ketentuan kekuasaan leq manusie. Nah, saq kedue, para hadirin hadirat, araq aran mukhayyar. Nikilah taon tebeng kemampuan kuase manusie niki nggih yaq memilih. Memilih. Mun pileq, mbe saq yaq gaweq saq solah, kance yaq gaweq saq lengeq. Misal, araq sopoq dengan mele lalo ngaji. Keras angen mele lalo ngaji ojok majelis niki. Bareh araq pengajian tu, pok naning taun ndeq lalo ngaji. Puan dateng waktu mun berjam lampaq, berarti niki araq kuase manusie leq pekerjaan niki, nggih. Kemben teserioq runangan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keras mele lo ngaji, lampaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dateng leq pesantren niki. Atau araq dengan mele enem khamar. Niki misal khamar, ibu-ibu. Enem mangkin niki, enem ndeq unin. Mun taoq haram. Nah, serioq angen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerasan mele enem atau ndeq. Nah, mun kerasan mele enem jaq lampaq ime niki nggih. Enem terus khamar ni, haram niki nggih. Lemaq jari akhirat. Manusie saq napi aran niki mengadu, "Kembe aku mesaq masih geti ndeqman tame ojok surge, harus ke transit julu leq nerake?" Ape salaq Allah muni? Padahal pegawean lengeq solah no pelungguh mele ie jari ciptaan, muni manusie niki ngadu leq. Niki adalah alasan yang tidak masuk akal. Padahal leq ilmu dunie tebeng pilihan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penggawean atau ndeq. Ie gawean atau ndeq pegawean saq solah atau lengeq niki. Mun hal lengeq, mun gawean, tepejalan. Mun saq solah ie gawean, tepejalan. Salaq manusie jari ibu-ibu nggih. Tepilih pegawean saq lengeq. Ie pun tepejalan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Calaq napi aran? Celahan ie kesalahan Tuhan. Eno jaq tame surge, menaku jaq ndeq tame. Niki ndaraq jalan ie kesalahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe contoh leq dunie niki nggih. Jarin, araq sopoq majikan. Mbe contoh niki, adeq side paham. Bedoe pembantu. Pembantu niki lalo tesuruq lalo belanje ke peken Renteng, misal. Lalo beli kandoq kelaq ruen isin pawon, nggih, isin jaq meriap. Tebeng pepeng 1 jute, misal. Wah, nah tebeng kepeng, lalo majikan niki lalo beli ruen kandoq kelaq napi saq mun mele isiq bos. Pembantu niki lalo meli. Kemakan masih penoq sise kepeng tebeng niki, misal karing 500. Mun bait ten 500.000. Kantong 500.000, wah, noleq tulakan 300.000. Nah, haq maling niki, pembantu niki, sai salaq? Nie no salaq haq jari pembantu. Ndeq uwah tesuruq maling isiq majikan, cume araq lebih, lain angen jage mun paling 500.000. Tulakan 300.000. Sai mesalahan niki julu? Mase majikan niki mesalahan, kene engko bebe kepeng uloq lalo jaq empuk maling anu ni. Ndeq mungkin kene menike nggih. Nie no salaq kembe maling. Andrian ni nelpon. Sai salaq jari ibu-ibu? Pembantu ni niki. Laguq, ie ampun terjadi pegawean maling ngan pembantu niki gare-gare majikan. Kembeq gare-gare majikan? Sengaq nie tebeng kepeng. Coba ndeq tebeng kepeng lalo meken nyendeq ne maling. Nah, laguq ndeq gau salaqan majikan. Ie umpame niki eraq pegawean tiang pelungguh sami saq lengeq, saq solah, ndaraq ie salahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari dengan saq salaqan niki tetep saq begawean, bukan majikan. Walaupun pegawean niki disebabkan oleh majikan. Paham niki? Nah, ie wah niki nggih logika. Nah, وقال رحمه الله تعالى: وإن امرأ ذهبت ساعة من عمره, dengan saq telang waktu leq umur niki, arti mun sia-sia, walaupun sekediq waktu laguq mun sia-sia, في غير ما خلق له من العبادة. Mun sia-sia umur niki isiq pegawean saq lengeq atau pegawean saq ndaraq manfaat. Misal lalo-lalo benyanyi, misal lalo-lalo tokol, nganggur, ndeq naraq gune. Tanpa dia isi dengan kewajibannya, yaitu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. لجدير أن تطول عليه حسرته. Nikilah suatu saq paling rugi manusie, basen ulama niki, nggih. Tiang pelungguh sami, oh, pire umur niki ponoqan sie-sie jage, nggih. Betul niki? Nah, ponoqan sie-sie unin bapaqan. Mun takui niki, nggih, jarang saq tekun atau rapet lalo ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk niki adalah rugi. Rugi beleq niki sami jamaah. Ponoqan waktu telang isiq pegawean saq ndeq naraq manfaat. ومن حسن إسلام المرء, basen Nabi, تركه ما لا يعني. Salah sopoq ciri Islam dengan no bagus, meninggalkan suatu yang tidak bermanfaat. Lalo tokol nongkrong, lalo ndeq naraq gune-gune niki, nggih. Ndeq dia merapatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk sesuatu yang tidak bermanfaat. Berarti berembe tesuruh harus ponoqan tetengat Allah Subhanahu wa Ta'ala. اعمل في الدنيا، اعمل لدنيا قدر مقامك فيها. Begawean leq dunie suruq, bete pengkakan, bete sit, napi aran sehari-hari niki laguq قدر مقامك فيها. Ukuran ande yaq pire taun, misal yaq maroq leq bawon dunie niki 70 taun waneh atau 80 taun. Ye engkah tiaq meroq misal, ye engkah tiaq boyaq syarat dunie. واعمل لآخرتك قدر بقائك فيها. Pesen Nabi, mauq gawe pegawean akhirat, mauq ukuran pire taun nembe meroq tu. Mbe ya ngoneqan dunie kance akhirat, sami jemaah? Tentu akhirat. Selame-lame ya tu sami jemaah kah matulak malik leq dunie. Muq secara akal mase ya banting tulang isiq pegawean dunie niki, padahal umur leq dunie niki seberap sekejap ande nggih, muq leq akhirat ndeq tuah enget, ndeq tuah perhatian, laguq ie taoq ya selame-lame. Mun dengan saq penter, berakal, tentu ya lebih napi aran niki gawe pegawean akhirat dibandingan pegawean dunie. Paham niki nggih? Jarin belet ponoqan enget akhirat kance pegawean dunie. Laguq unin dekat ngaji, basen ulama nggih, mun menasehat niki memang, napi aran kurang dengan menasehat niki nggih. Kadang-kadang dengan saq terimaq niki taoqn sulit. Kembeqn sulit? Araq manusie wah nggih, araq saq bedengah misal ndeq gawe. Dengah ngaji laguq telang munah uleq. Niki berarti ngaji niki harus praktek. Basen ulama nggih, harus praktek. Adin saq apuq napi saq mauq niki bih isiq gawe semampu. Bih saq engkah mampu. Ndeq saq ngaji laguq ndaraq mut gaweq, ndaraq gune jari nggih. Maraq dengan saq napi aran nike, manusie saq jauq perang, jauq bedil, jauq napi aran nike, keris, bihalan jauq, muaraq singe leq julun, basen ulama nike. Nah, mo berembe dan ie bermanfaat, napi aran nike, alat-alat saq baruq jauq niki mun ndeq kawih. Betul niki, ndeq kawih mangkin side lawan singe no akan nggih. Mun ndeq demak, mun ndeq kawih jaq ndeq bermanfaat. Nah, mun tuah kawih jaq, ie pun ie bermanfaat. Percume tejauq ruen alat-alat side lawan singe nike misal, laguq ndeq kawih jaq percume. Sunan juaq ngaji niki mun ndeq gaweq ndeq tanu jaq percume. Nol mauq jari nggih. Nah, jari pegawean napi aran pengajian niki, ilmu niki harus dipraktekkan. قال رحمه الله تعالى: النصيحة سهلة والمشكل قبولها. Bernasehat niki murah, tapi yang jadi masalah niki adalah menerimanya. لأنها في مذاق متبع الهوى مرة. Nasehat bagi dengan saq lebih kenceng hawa napsu nuju dunie niki sangat pahit, sulit menerima nggih. Nasehat dengan saq keras-keras dunie niki sulit sami jamaah nggih, karena ndeqman bau kalahan hawa napsu. Coba nasehat dengan-dengan saq bersih niki nggih, bagus kedekatan jok Allah Subhanahu wa Taala, insyaallah becat dan mati. Laguq mun masih hawa napsu niki lebih keras, ojok dunie, jok yang selengeq, sulit tentang kamu. وقال: وعلى الخصوص لمن كان طالب العلم الرسمي مشتغلا في فضل النفس ومناكب الدنيا، فإنه يحسب أن العلم المجرد له سيكون نجاته وخلاصه فيه، وأنه مستغن عن العمل. Terlebih-lebih basen ulama niki dengan saq tuntut ilmu. Laguq tuntut ilmu niki gara-gara jabatan, gara-gara melet jari pangkat, jari napi aran misal ketua, ye gara-gara tuntut ilmu. Laguq amal jaq nol, ndaraq on gaweq. Tuntut, napi aran, tuntut doang, laguq ndaraq mun gaweq. Nah, niki termasuk manusie saq tertipu. Kembeq tertipu? Karena dia tidak mengerjakan apa yang dia ketahui. On taon-taon doang napi unin saq tajah niki, ilmu niki laguq ndaraq mun gaweq. Lebih sakit dengan saq berilmu, lebih napi aran niki bahaye nggih, ketimbang dengan saq berilmu. Kembeq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bebase, "أشد الناس عذابا يوم القيامة." Manusie saq paling nyakit, paling keras azab neraq leq jelo kiamat, عالم, dengan saq alim, لا ينفعه الله بعلمه. Laguq ndeq naraq tebeng manfaat leq ilmu niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rugi sami jamaah beduit ilmu laguq ndeq mempraktekkan nggih. Rugi. Mun dengan tao, mun praktekkan niki jaq, ie saq paling bagus niki nggih. Ie saq paling mantep. Nah, ilmu saq memajahan eraq di dalam kubur, Ie jari bantu tendah ni. Dadi ilmu niki bermanfaat ojok dengan lain. Dengan lain niki tao ngaji siq misal seajahan Al-Quran, seajahan tahfiz, seajahan napi aran niki, kitab Iqra. Tao ngaji kanak-kanak niki, insyaallah ie wah jari mengalir eraq dalam kubur. Ndaraq sita insah dalam kubur sami jamaah kecuali dengan amal soleh, nggih, termasuk ilmu saq mbe ajahan dengan lain. Ya pun sopoq ulama bebase, penoq dengan mukserioq beduen, napi aran niki, dengan saq mengkangen, anak, inaq, senine, mih mengkangen leq bawon dunie, laguq eraq mun waktu dalam kubur, ndaraq sekeq-sekeq amun kangen niki tame ojok dalam kubur, nggih. Wah, dengan cerite manusie tame dalam kubur, ibu-ibu alhamdulillah semame, misal semame meninggal, tame tu dalam kubur, betukaq jam 2 mele, demi berembe-rembe entan kangen laeq leq dunie. Tu niki, pun kangen laguq dalam kubur jaq ndeq kunin. Kangen namun laguq muka tame jaq ndeq kaq tame. Ye rue niki ndaq dengan kancaq ibu-ibu, berembe-rembe entan ya kangen ruen semame senine nggih, anak jari laguq ndaraq ya kancaq dalam kubur. Sebab napi basen ulama niki, nah, mukserioq terus ndaraq ya tame dalam kubur kecuali amal soleh. Wah, saq taoan maraq niki, ye ampun perpenoq amal, perpenoq napi aran bekal leq bawon dunie. Isit insah dalam kubur sami jamaah amal soleh niki nggih. Ndaraq amal soleh jaq keciruh, takut, leger, napi jaq tu dalem nggih. Penggitaq pendengah nyeriuq napi jaq tu mun ndaraq amal soleh. Laguq insyaallah penoq amal soleh, penoq entan berbuat baik leq bawon dunie niki, insah dalam kubur. Ndaraq siq ya, ndeq, napi aran ndeq demen. Namun dengan-dengan bagus niki mate, juru mate ya, tukaq sami jamaah nggih. Aneh bae tamaq dalam kubur kemelet tame ni. Juru mate ni waktu tamaq kubur tao. Laguq dengan saq jading, dengan saq munce ni nggih. Bareh juluq ni, takut laloq. Takut laloq ya, betul. Laguq dengan solah juru mate, nah, nun mate nun tetukaq, wah, nggih. Nah, ya pun gara-gara amal bagus, amal soleh. Yang pelungguh sami mangkin kesempatan untuk memperbanyak amal soleh. Nah, wa qala wal imanu qaulun bil lisani wa tasdiqun bil janan wa amalun bil arkan. Wa dalilul a'mal aktsar min an yuhsa. Wa in kana al abdu yablughul jannata bi fadlillahi ta'ala wa karamihi. Jarin iman no adalah ucapan dengan lisan dan membenarkan dengan hati dan mempraktekkan dengan amal perbuatan. Napi dalil amal? Dalil amal itu penoq sekali, nggih. Wa in kana al-abdu yablughul jannata. Walaupun manusia panjak no yan sampai juk surga dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakin ba'da an yasta'idda bi ta'atihi wa ibadatihi. Sai bem rahmat Allah, mum ya jadik, mut ya nikmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ya tebeng ami jemaah, mum ya, mut ya jadik leq bawon dunia. Misal tiang pelungguh sami, bedoe gawe balen, misal niki pun sewe tukang. Tukang niki araq saq rajin, araq saq ndeq rajin. Saq rajin niki ye bilang jelo entan. Mun ndeq rajin niki ye sekali seminggu misal dateng, mase nie pade tame beng gaji. Sekarang ndeq B ke separuh gitu. Pase paden tetep B, paden-paden 5 juta misal gaji. Ndeq mungkin rajin doa kepenoan nggih. Nah, niki ro leq dunia pun niki nggih, apalagi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah niki adil. Mungkin dengan jadik niki ya tebeng rahmat. Tentu dengan saq pacu-pacu. Walaupun surga ini ndeq tame dengan amal pegawean, tapi siq tame rahmat Allah. Laguq rahmat Allah niki, ie ampun ie mauq apabile wah siapan diriq dengan amal soleh, amal perbuatan saq bagus. Siapan diriq jaq taat dengan ibadah, ie ampun ie mauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sengaq rahmat Allah niki rapet ojok dengan saq solah-solah. Manik Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qarib, dekat dengan orang saq baik, saq bagus. Berembe kenan bagus, rajin ngaji, rajin sembahyang, rajin zikir, rajin lalo betukaq, rajin lalo hadiri dengan saq mate, ie wah dengan saq baik niki nggih, rajin besedekah, mun araq isiq. Ie dengan saq solah niki, Ibu. Nah, dengan saq baruq solah niki, ie mauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau qila aidan yablughu bi mujarradil iman, qultu na'am, lakin mata yablugh? Wa kam min aqabatin ka'udin yaqta'uha ila an yasil. Andeq yaq kene surge no yang pasti ndeq mauq dengan saq mati dalam keadaan beriman. Laguq, basen ulama niki nggih, araq laguq. Piran yaq sampe ojok surge no? Begaq rintangan yaq hadapi. Mun dengan saq sekedar dengan iman, cemoh jaq niki nggih, laguq piran yaq sampe begaq ngoneq, basen ulama. Solah niki dengan iman dan dengan perbuatan saq bagus. Pacu leq bawon dunie. Mun sekedar mati dalam keadaan beriman, solah nggih. Ie mun mele laguq riadik, misal laguq mati dalam keadaan beriman, nah, begaq ngoneq yaq tame ojok surge, mance meno meni perjalanan leq akhirat. Bandingan kance dengan saq pacu mati dalam keadaan beriman, bejatan tame surge. Wa idza wasala hal yakunu khaiban muflisa? Wa qala al-Hasanul Basri, yaqulu Allah Ta'ala li 'abdihi yaumal qiyamah, "Udkhulu ya ibadi al-jannata bi rahmati, waqtasimuha bi a'malikum." Jari base Imam Hasan Basri dalam napi aran niki hadis qudsi, "Wahai panjak," manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "tame surge," manik Allah, "dengan rahmatku." Muq rahmat nike boyaq isiq pegawean saq bagus, amal soleh. Berarti mbe dengan timuq rahmat Allah niki amal soleh. Mun ndeq pacu beramal soleh, ya ndeq mauq, nggih. Berarti mun ndeq mauq rahmat, burung mauq surge. Lapuq melihat surge, nggih. Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara bi qalbi bashar. Jari saran surge niki, ibu-ibu, bapak-bapak, ndeqn wah tedengah isiq kentok, ndeqn wah napi aran terlintas leq benak, leq ate, ndeqn wah serioq isiq mate kepale. Paran hayal-hayal meni surge laun ndeq ie, nggih. Meseriq ruen pante saq paling solah saq meni ruen surge ndeq ie niki, nggih. Mun di dunie ni jaq lengeq doang selapuq, nggih, kebandingan kance surge wah aran, nggih, ndeq tuah dengah, ndeq berembe kesolah, ndeq tuah taon. Lemaq taon, nggih, mudah-mudahan jari ahli surge. وقال أيها الولد ما لم تعمل لم تجد الأجر. Jari sai-sai saq ndeq begawean jaq ndeq mauq upaq nggih. Dengan saq begawean ie saq mauq upaq. Dengan saq lelah begawean leq dunie niki, pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie teupaq isiq surga. Tedem-tedem, kerok-kerok, ndeq tuah. Pasti ruen perintah Allah, jaq ie beng surga. Penoqan maksiat kance solahan, pacu amal ndeq naraq, maksiat penoq. Sai ie beng niki nggih. Dan mungkin ie tebeng percume-cume, harus lelah ie pun ie tebeng. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Sekediq amal soleh manik Allah niki ie serioq, ie mauq, ie serminan leq akhirat. Semeton juaq, saq kodeq pegawean lengeq niki masih ie serminan. Mbe pilih mangkin, surge atau nerake? Nah, memilih araq surge berarti gawe pegawean ahli surge. Gawe perintah Allah, jauhi larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, wabil khusus ibu-ibu jaq, begaq gampang manik Nabi nggih, dalem surge niki. Laguq gampang-gampang sekat tegawe, sulit-sulit, wah, nggih, gampang-gampang sulit. Salah sopoq manik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "من صلى خمسها," dengan nine saq rajin, ndeqn wah ndeq sembahyang, kecuali dalam keadaan uzur, ndeqn wah ndeq lupaq, salat pacu, sembahyang pacu, وصام شهرها, pacu puase leq bulan Ramadan, وسترت عورتها, temes enten bepakean, daraq aurat sengitang, bulu sengitang, وأطاعت زوجها, muq patiq semame. Mbe paling sulit niki sami jemaah? Nine. Sembahyang sulit ape ndeq? Pacu sembahyang. Terus puase, pacu? Pacu. Terus tutup aurat, pacu. Taat ojok semame, pacu. Niki taoq masalah mangkin nggih. Kurang rue niki. Sai-sai dengan nine ngeraos, siaq misal semame. Kerasan suare nie, ie saq لعنتها كل ما طلعت عليه الشمس. Ie saq telaknat isiq selapuq sebakal siq jelo sinar matahari. Ie laknat niki bebon, misal besiaq semame beleqan suare nyemprak. Ie wah laknat ruen daun, ruen api bakal siq sinar matahari, wah kejelo niki. Hah? Wah, mending ampun. Berarti ibu ni kerasan suare tu. Amai onyaq-onyaq nggih, jemaah bini niki nende lebih keras suare kance mame. Mame niki aden suare nie mumar, genter, tinjur isi nggih. Nah, ie saq nyalaq niki, ie saq telaknat. Mele apik kance mame niki nggih. Tunggu sami saq bini. Jari dengan nine ni begaq gampang laguq eleq saq niki jaq. Jadi hubungan semame niki agak sulit, ie pun mele suruq apik-apik kance lakian nggih. Bahwa dengan nine niki, base Nabi, walaupun sujud aran waye nilai semame ndeqn ie, ndeqn ie man taat. Ndeqman ie aran taat. Anden ie kanggo sujud, ie suruq sujud. Kance anden ie pelungguh sami, mule semame sakit, sakit budut misal atau korek, bedoe nat, daraq. Uye serot niki. Serot jaq mones nat apa niki masih ndeqman. Ie aran tunaian saq aran kewajiban ojok dengan mame. Berat niki nggih. Niki baruq piaq kandoq, piaq kupi, mau bakti lalo nin paran ndeq, ndeqman niki ibu-ibu. Serot masih ndeqman. Sampai agak anu aja mama niki nggih. Tentu napi aran terhormat siq dengan nine. Nah, ndeq saq, ie langan saq salaq laun nggih, wibuqn saq bedoe semame niki. Mirip apik-apik semame nggih, bagus-bagus. Adeq saq ndeq araq cele. Umah rep tam gaweq niki jaq insyaallah pesilaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala tame surge. Udkhuli. Tame, manik Allah, mbe-mbe lawang melem tame, mu tame, umah gaweq saq baruq niki. Siap niki? Ah, lemah ruen nggih.